DYLANWADU, Menter Iaith Merthyr. O'n i'n gallu gweld bod na modd i ni i rili gweithio ac ymgysylltu gyda'n cymunedau ni mwyn dylanwadu ar ei defnydd iaith nhw. Mae 4 sefydliad yn partneriaid mewn consortiwm theatr Cymraeg yn ein ardal ni. So, Menter Iaith Merthyr, theatr Ionawr, ymddiriedolaeth Awen a neuadd lles Ystrygynais. Felly, wnaethon ni penderfynu rhwngddyn ni i cynnal cynhyrchiad addasiad o Shirley Valentine a wnaethon ni gosod y darn y Merthyr Tydfil, felly oedd Shirley ei hunan yn fenyw yn ei 40au yn ystod y 90au y Merthyr. Pwrpas yr holl peth oedd dylanwadu ar defnydd iaith siaradwyr newydd. Sicrhau bod siaradwyr newydd yn cael y cyfle i cwrdd â siaradwyr eraill a hefyd adeiladu ar ei rhwydwaith naturiol o siaradwyr ac ehangu y peioedd o'n nhw'n defnyddio'r Cymraeg o fewn yn dyfes. So, oedd hwn yn cyfle i cefnogi siaradwyr Cymraeg i cyrraedd y cam nesaf yn eu taith dysgu. A wnaethon ni penderfynu jyst trochi nhw yn y Gymraeg a peidio roi unrhyw Saesneg mewn a jyst gweld sut oedd hwn yn gweithio i wneud y cynhyrchiad yn hollol Gymraeg, paratoi pecynnau i siaradwyr newydd oedd yn gallu cael ei lawrlwytho o'r we ac yn gallu cael ei dosbarthiadau. Oedd y siaradwyr newydd yn absolutely ymfalchio yn y ffaith bod nhw'n deall gymaint ohono fe. Mae'n prosiect dwi wir yn falch iawn ohono a dwi'n edrych ymlaen at dysgu mwy am sut i wneud hwn i'r dyfodol. Be fedra i weid? Gwych. Dwi newydd ddod mas o wylio Shirley Valentine yn theatr Soar a oedd yn brofiad gwbl o wreiddiol. One of the things I found amazing is listening to real live theatre. As a Welsh learner, I think it's really important just to come and just experience the atmosphere, because that in itself enables the real language to be given to everyone. Byswn i'n annog unrhyw gyda cyfle i fynd i weld y sioe, mae hi yn absolutely brilliant. Diolch yn fawr. That was brilliant! Yeah. No, absolutely brilliant. Yeah, organic. You know, I mean, it was great. Honestly, everybody knows the story of Shirley Valentine, don't they? So, for someone like me, a Welsh learner, to come and see a play like that, entirely in Welsh, of a story that I know, I could follow it, and that was great. That was brilliant. Really enjoyed it.